Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chang shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbe svng pà mvrá. Yalvbá nø Vkàngpè Yesu Kristuí dvzv́r Pite mvdv̀mø angò shvngø̀mré svng shvzing yà ngà tvrà mvshv́r svng tāshì lúnlv́m íe. Yalvbán taq rø vdu we Gvray svng mòngkà jø̀mciqrì svng vzv̀ng shá dvzv́r mvyǿ we taq mòngkà tiqciq Isaya 22 tut 19 ciq kèní 23 ciq, mòngkà níciq Roma 11 tut 33 ciq kèní 36 ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 13 ciq kèní 20 ciq vdùng taq kèní íe. Nv̀mlat taq Vkàngpè Yesu Kristuí dvzv́rrì svng kàrø tnò we tvrà svng mvshø̀ nì we vzv̀ng kaq mòngkà tiqciq taq yadø wàe. Gvray Gvsvng í nø koqkv́m tø̀ng nø bv̀nlì øpshú pè Shepa svng vyà dvjáò nø ngà dvzømshú Eliakim svng ngàí go ngòe wa shø̀ne. Mòngkà níciq taq dvzv́r Poloí nø ngàé Gvray ang zitnøt nvng paqzí bvnya shòní pv̀n gadangshìní pǿng nø rvnaq ráìe. Í dv́ngte shvngbe nø Gvray yv́ng kèní wa di we í rvt ang jejú svng shvgùn shvri ngòe. Ang nø dvciq lvpat jó nònggùn laq vl daq yadø laq í daq wa mvkún zàywà taqkèní shvgùn shvri ngò tvrà svng yv́ng lúnshìe. Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 13 ciq kèní 20 ciq vdùng taq nø Simon Piterí nø Yesu svng nà nø Kristu èíe wa vtv́nshì rvt ang kaq muqlàng móngdàn nò shv̀msoq puq coqcì svng Yesuí vp tvlèò dang yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Vkàngpè Yesuí dvzv́rrì svng røtkà røtnòe. Vkàngpè Yesu nø ang kagǿ í dang dvzv́rrìí shvlá wa mvshv́l lúne ma wa kà røtnòe. Yalòng nø vsvng rìí ang kagǿ íe wa lòng svng shálv́m rvt nv̀mlat røtnò tvrà gø íe. Wemèpvng dvzv́rrì taqkèní kadø lv́ne wa lòng svng vrá røtnòe. Vkvt dø røtkà taqkèní røtnò lòng nø Yesuò ang bø̀ng kadv́ngte dvgùng gùngshv̀nge wa lòng svng shá myǿ rvt mø̀í. Dèni nøngmaq gǿ vrv̀m nvng gø gvzà cinge. Nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ nøngmaq angdè tiq góng nvng cing we døngman lòng svng vchànglv́m vtv́nshìlv́m dvpvt Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq svng èrø nìe. Angdèò nøt mvcø̀n vdùng taqkèní bung we døngman lòng svng vchàng nø vtv́nshì lúnlv́m nø mvdøng vchak vtvng íe. Tiqmaqí nø døngman lòng svng sháì nìgø mvsháì dø maìe. Vsvng rìí shø̀n rvt mvdøng mvman we ínìgø kv́mdv̀ng, vsvng rì wáshì rvt wáshì dv̀ng, angmaq nø luq rvt wáshì dv̀ng, dvkǿmshì dv̀ng mø̀í dø angdè tiq gǿ taqkèní døngman we Gvray móngdàn, døngman we shvngø̀mré svng dvdvm vjáng rvdoq rvwv̄n dvtøp nø vtoshì lúnlv́m lòng nø mvdøng vchak vtvng nvng døngngàng lúnlv́m íe. Simon Piter vtv́nshì kà, nà nø Kristu wa we cúnshì we Gvray angcè pè èíe a lòe. Yakà nø Simon Piter vtv́nshì kà íe. Simon Piterí nø Yesu svng Mesia, Gvray svngò angcè pè èíe wa vtv́nshì nø shø̀n bǿì. Yesuí nø Simon Piter svng angò kv́mnøt taqkèní vtoshì lú nò rvt shvgùn shvri ngòe. Akvt dø vtv́nshì èlú nò we nø muqlàng kèní vpèí dvtv̀n rvt íe a lòe. Dvtut Vkàngpè Yesu shø̀n we taq, ngàí rá nà svng vlvtnø, nà nø Piter èíe. Ngà shvngø̀mré nø lúngtv̀ng yachv̀ng mvdv̀m taqø ngàí shvzønglv́m íe. Cùpvng dang ang jó nònggùn ni shvngø̀mré svng mvdv́ngké lú ngò a lòe. Muqlàng móngdàn nò shv̀msoq puq nø ngàí nà svng tvlelv́m íe a lòe. Mòngkà taq shv̀msoq puq coqcì wa we gø̀mlā ku lá ngòe. Dugv̀m zø̀ vmíng vkv́ng vyā nvng vlún vkv́ng tvrà, power and authority svng shø̀n kà íe. Vkàngpè Yesu shø̀n we taq muqlàng móngdàn nò shv̀msoq puqrì ngàí nà svng tvlē ngòe wae. Rvgaq tø̀m taq nàí vdùng ngò we kapà ínìgø muqlàng taqlapmø gø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀mø nàí shèlà ngò we kapà ínìgø muqlàng taqlapmø gø shvlángshaq ív̄me a lòe. Shvlànglv́m nvng dùnglv́m vmíng vlún vkv́ng shørshøq vgo pè í we dvzv́r Piter war kaq shvngø̀mré svng ap tvlē yà ngà. Yalòng nø pvlàcè kv́mnøt tvrà dang nvng cing we vmíng vkvng vlún vkvng svng shǿn mvyǿ we tvrà íe. Wedø tiqchá dèni shvngø̀mré angké dvzv́r Piter tvlē shvrabíng koqkv́m tiq pè mèpvng tiq pè tvlēshì nø èøp mìe. Èshørì we taq cúnshaqì lòng kv́mnøt shvdøng shvngángshàì lòng íe. Vrá nø Yesuí vlún vkvng zíòe. Vkàngpè Yesu angí nì shvlanglv́m nvng dunglv́m vmíng vkvng vlún vkvng vyā svng dvzv́r mvdò svng zí yà ngà. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 19 ciq ci, Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 18 ciq, Yohan 20 tut 23 ciq taq nø cv̀mcoqpuq wa we kàru màbá bǿì. Kàgvp anglí bàn kàdvtutshú Isaya kàru 22 tut 22 ciq taq wekvt Dawi rvp vyā ang cv̀mcoqpuq nø ngàí ang raqpù taq hapmò nø angí tam bǿò lòng svng kagǿí gø cap mvlún lú ngò. Angí cøp bǿò lòng svng gø tán ngutnò we kagǿ gø màvl long. Cv̀mcoqpuq zoqcì svng zie ap tvlē wa lòng nø bv̀nlì døngjá mè svng shvri lòng dugv̀m zø̀ vmíng vkv́ng vyā svng zi lòng gø íe wa lòng svng vkvt dø yv́ng lúnshìe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq tv́n dvgá ni Gvray Gvsvngò móngdàn gúng lúnlv́m nø Vkàngpè Yesu angí shvzø ngò we shvngø̀mré angí vrá ngò we dvkv́mkà dvrá vmíng vkv́ng vdùng taq wa gúng lúnlv́m v̄le wa lòng svng yalvbán taq tá lú nì we Gvray Gvsvng mòngkà Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 18 ciq kèní 19 ciq vdùng taq gø vkvt dø døngman we Vkàngpè Yesu Kristuò shvngø̀mré angké taqø døngngàng dø mvrē larē cúnshì lúnlv́m dèká mì we tvrà svng tá lú nìe. Mòngkà taq Vkàngpè Yesuí nø màléshì dø Vkàngpè Yesuò shvngø̀mré vdùng taq zøngshì lúnlv́m dèkv́m yv̀ngshà. Tv́n dvgá ni ngà nø Gvray ǿngàe, ngà nø Yesu Kristu ǿngàe wa nø gø di longe wa dèkv́m yv̀ngshà. Wervt ang dè ècúnshì we mòdo nø mùng í má naq í má wa shá rà padø ang dè èkv́m we ang dèò kv́mnøt tvrà svng gø dvtøp lún ràìe. Piter wa we lóngdø̀ng ang lvjø̄m Yesu nø kagǿ íe wa lòng svng Piterí nø vbóng vtuk dø døngman lòng svng vtánshì nø shø̀n bǿà. Vkàngpè Yesuí nø ang svng shvgùn shvri ngò nø akvt dø vtánshì èlú nò lòng nø muqlàng taq lap vl pè ngà vpèí dètàn rvt íe wa shø̀nòe. Simon wa we bø̀ngchàng lùò nø Piter wa we bø̀ngchàng zíòe. Piter wa we ang bø̀ng nø Grik kà Cephas wa we í nø ang lvjø̄m nø lóngdø̀ng wa we íe. Vkàngpè Yesu shø̀n we nø yalòng lóngdø̀ng mvdv̀mø ngàò shvngø̀mré svng shvzønglv́m íe. Zùpvng dangshì lòng ang jórnònggùn ni shvngø̀mré svng dv́ngkélv́m mø̀í. Muqlàng móngdànò shv̀mzoqpuq zoqcì svng ngàí nà svng vp tvlelv́m íe. Dvzv́r Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq Piter svng shvngø̀mréò vgō foundation angké í lòng svng mècvtna yv̀ngshà. Vkàngpè Yesu Kristuí èzíì we lvksàn jejú gømpaq vlún vkv́ng gø íe. Shvngø̀mré nø dvtut Vkàngpè Yesu svng angkàngku ká mì we mvdv̀m angké gønshaq angkàngku vlǿmshaqì taqsórí mvrē larē døngngàng dø cúnshì lúnlv́m v̄le. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dènila mònggv̀n taqø shvngø̀mré vrá ngò we vshø̀m mùn ján vbì mùn dv́ngte vl bǿì. Døngman we kv́mnøt tvrà shvngø̀mré svng Gvrayí zi we zønnøt rvtnøtí gùn dvtøp rvdoq rvwv̄nshì nø shvzøngshì rà bǿì. Wervt døngman we dvzv́r Piter mvdv̀mø Vkàngpè Yesu Kristu angí shvzøng bǿà we døngman we shvngø̀mré angké svng vtoshì lún bǿshà dø tiqdvchá døngngàng dø cúnshì nø shvzøngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn cim yøe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray ìshøt Gvray mòngzø̀ròng laq tuq dá shvngbe svng oqà.